วัสดีค่ะ นี่ Der er det, der er vi alle angilla. นี่ Talvipäivällä. นี่ Ja tämä teillä kylmällä päivällä, että minun tulee kylmä. Kyllä. หนาว หนาวพี่น้อง No, tänään me ollaan ongilla, kun tuolla on Alekna itä. นี่ Na Tiina Kuka sinä olet? Paknik, na tuota äiti. Äiti. No, tänään me kaikki mentiin pakettimersulla varmaan ongille. นี่ Kun kotiauto poistettu meiltä. มาตกปลาได้ 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง No, no tänään tehdään tämmönen สิได้ปลาบ่ No tänään on kalapäivä. อันมาตกม่วนตกอัน Na isä sai vähän muikkuja vähän. Na varmaan โอ้ย minä ใส่ muikku. ใส่ว่าบ่ได้ปลา muikku สัตว์ เงิดหลาย อัน ตอนนี้กะอยู่กลางแม่น้ำเด้อค่ะ อยู่กลางแม่น้ำ มื้อนี้ -13 14 องศา มื้อนี้ โอ้นแฟนเราอันนะ เราก็ได้หลายแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันจ้ะ เฮามาเบิ่งแฟนเราได้ปลาหลายบ่ เดี๋ยวเฮาตามมานะจ้ะ ปู๊นวิวข้างหลังพุ้นกะสิเป็นอันแม่น้ำเด้อค่ะนี่ สาวอีสานอยู่กลางแม่น้ำ เฮามาเบิ่งกันจ้ะ ข้างหลังกะสิเป็นอันไซด่าง ไซเวลโก เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันจ้ะ นี่ นี่ Ja täällä minun isänä olet täällä tässä mursunut joku. ตอนนี้ ฮัลโหล Istu tähän. Sinä astu kalan päälle. Istu. จ้า ได้ปลาแล้วเด้อ Varo Patrikki, isän kamera on siinä kuvauksessa. หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ปลาห้าตัวแล้ว เออ This is a fish. Sano. Kala. Kala. Tämä on kala. Niin. Mutta tuo vettä, mutta kalana tämä Matti. คือปลาเข็งบ้านเฮาเนี่ยล่ะจ้ะ This is a fish. โอ้โห Tuota, Ei kun minä haluan tuolla. No, tänään tämmönen itti kala. Täällä, täällä laita. Jos nykäs ja en saa. This is a fish. Laske takaisin. Tämmönen kala. No, no. No niin, no niin. Ota, näytä isälle. No niin. Pääs irti. Tämä vettä on aika ahkeria. Nuo isot kala, mutta ainakin vetinen kuin. No niin. Toinen. Neljä. Ai! No niin, Patrick. Patrick, mene taaksepäin vähän, en näe sille. Joo, se. Kala. Tänä tai เอา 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 ได้แล้ว ได้แล้ว พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เอา ได้บ่ ได้ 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 ลูกชายบอกได้ ได้ มาตกม่วนไปซั่นล่ะจ้า แต่ว่ากะ ถ้าได้ก็ได้อันนี่อยู่ แล้วก็ตกม่วนไป Vaikka opettaa itse tätä, niin saan kalaa. Tuu, jos nykäs ja ei tuu. Me puhdistetaan tää silmät, että tää näkee. จุบปลา ว้า Kato, jos siitä kala tulee, niin vedä tuota niinku siimasta vaan ylös. Älä kellaa sitä. Kato, Patrick. Joo, tänään tehdään täällä isän Aleksanterin luona tämä kala. Joo. No tästä ukko pitää kädellä. Silmälasi sinulle varovasti, Patrick. No niin. Ei se haittaa. Sieltä on taas käynyt särki tai ahven nappaamassa. Syötin pois, mut nyt siellä on uus kärpäsen toukka. Kärpäsen toukka. Varmaan kohta loppuu. Laittaako vaimo tuon kiinni? Ei kun kiinni puhelimen siitä. Puhelin. Pelataanko tätä kalaiti tää? Katso. Elä tuolleen huuda, kun saat säikähtää. Mutta ne ei saisi, että huutaa. Ne ei saisi nyt. No niin. Ei. Kaksi kalaa. Olla särki kun narraa. Joo, tulee varmaan iso särki. Joka ei mahdu reiästä. Kilpailu. แข่งกัน พ่อกับลูก ผู้ใดสิได้ No nää kalat. Toivoksi, että kilpailu on tässä. แข่งขัน Sano แข่งขัน แข่งขัน แข่งขันตกปลา Minä laitan nuon kalan näin. Joo, älä puota sitä videoa, mene pois. Valo, valo. Nää kalat on purettu. Nää kalaa. Riittääkö? Joo. Ei, odota. Kalaa. Joo, voi katkaista pois ja laittaa sitten. Laittaa uutta. Taisi käydä viemässä syötin. Taas. Tässä voi olla taas tullut kalaa. Ei se ole kalaa. Joo, vaan kalan. Mennään kiinni. Ei. Kaksi. Joo, on siellä.